Écoutez, avant de conclure, rassurez-vous, je vais peut-être raccourcir. Avant de conclure, je voudrais quand même, Dany Laferrière l'avait un peu suggéré, laisser une note de petite poésie ici. C'est-à-dire appeler quelqu'un qui va nous dire en 2-3 minutes quelques paroles qui pourraient nous accompagner comme une sorte quand même de bagage tout au long de notre voyage. Je vais appeler Marc-Alexandre O. Bambé, autrement dit le capitaine Alexandre, de venir un peu ici. Merci Alain, et merci à vous. Trimballé d'utopie en utopie. Noyé dans mes apories, j'ai fini par m'expulser de moi-même pour vivre debout, ne pas mourir arc, bouter, dérouter, dégoûter de ne pas avoir osé. Depuis la sève de mes rêves illumine mon voyage et me revient à l'esprit obsédante cette doctrine de vie, mélodie bleue que je vous offre en refrain. Écrire juste, juste écrire, écrire juste, juste écrire, écrire juste. Juste écrire comme d'autres plantent les arbres, comme d'autres tentent l'impossible, comme d'autres chantent les possibles, comme d'autres vivent. Afin que l'humain rallume enfin la lumière de ce siècle obscur, j'écris de la poésie. Et Alain, j'ai fait un rêve. Oui, moi aussi, j'ai fait un rêve, vivre libre. Faire admirer comme giroflée sur terre sombre le lyrisme de ma couleur, surmonter ma douleur, ne plus survivre dans la pénombre, mais vivre enfin entre lumière et ombre, expier mon pessimisme, vomir ma haine, briser mes chaînes et apprendre à redire « je t'aime ». Oui, j'ai fait un rêve. À défaut d'en vivre, survivre dans mon art, dans ce monde à part et fantastique, faire partager ma folle démence, toujours être sur le fil, sur le grill, voyager sur le Nil, exercer mon style, caresser le soleil et faire merveille, repousser les limites de la décence et frôler l'indécence, être enseigné à l'école et tenter peut-être de vous enivrer comme de l'alcool. J'ai fait un rêve, écrire. Oui, écrire pour sortir de ma race humaine. Écrire pour sortir de ma noire couleur, écrire pour sortir de ma classe bourgeoise, écrire pour sortir de ma caste de privilégiés. Et en rêvant d'écrire, je suis devenu un intouchable. Oui, je suis devenu un intouchable et je marche, même quand rien ne marche, sur des chemins d'orage et d'espérance. Alain, ici, on partage le manioc et l'igname des jours. Les sourires vrais qui chantent l'amour, le soleil de l'art, la clarté de l'âme musicienne qui ose toujours. Ici, comme ailleurs, pourtant, la misère tutoie les petites gens, mais les casas restent grandes, ouvertes aux anges et aux passagers des vents, voyageurs à la recherche du temps et du sens perdu. Ici, nos différences osent et causent en connaissance de cause et chaque instant s'éternise en prose dans l'éloquence du silence des poèmes cachés sous nos paupières closes. Ici, on partage le manioc et l'igname des jours. Les sourires vrais qui chantent l'amour, le soleil de l'art, la clarté de l'âme musicienne qui ose toujours. On partage la pamonia, le tapioca dans des maisons aquarelles de lumière et le maïs acheté au bord des routes à la saveur inénarrable des certitudes qui chassent l'ombre des doutes. Des doutes, il n'y en a pas, je suis chez moi ici. Je me sens chez moi aussi. Ce n'est pas moi qui le dis, mais la cachaça, le rhum, la prestige de l'amitié, ces nouvelles sœurs, ces nouveaux frères de par le monde qui m'accueillent et m'invitent à lever mon verre et trinquer à la beauté rebelle des lunes orangées. Le monde va mal, certes, mais por favor, permettez-nous de nous saouler d'images, de visages, paysages, de fou rires, de sourires, farandoles, de souvenirs, de joie arrachés aux années qui filent vers l'éternité, qui tremblent et semblent vouloir nous dire encore qu'au dernier soir sur cette terre, pour chacune et chacun d'entre nous, avant la mort, il ne restera que la douceur ou la douleur, la délicatesse, la tendresse des heures, tempo, incandescent moment fulgurant de vie. Ensemble, ici, on partage le manioc et l'igname des jours, les sourires vrais qui chantent de l'amour, le soleil de l'art, la clarté de l'âme musicienne qui ose toujours.
ici. Oui, ici, Alain, on partage l'afro-optimisme. Merci.